YTF ni Central GS Dhananjay Tripura ni khuktwi Tipra Employees Federation ni Central GS Ratan Tripura no salo khe Tipra Motha, horo khe CPIM hwnwi kok silchamung tisamani patimungno twiwi tungphlajak Monu Bangkul amchai. YTF ni Central GS Dhananjay Tripura bini kok silchamungno rosawi naharnani sanmungo Sangrong salo Bangkul amchaio kaisa kokthum panda khlaiwi saklaimung rwkha 39 Monu constituency amchaini Tipra Motha, Tipra Employees Federation, TWF tei buma bodolni adong adongjwksong. Thansani bisingo bo paithago kaisa tei kaisa leader ni bisingo kwthalaiya wnglaimani patimungo uphla kaphla chalaijak Monu Bangkul amchai. YTF ni Central GS Dhananjay Tripura ni khuktwi Tipra Employees Federation ni Central GS Ratan Tripura no salo khe Tipra Motha, horo khe CPIM hwnwi kok silchamung tisamani patimungno twiwi tungphlajak Monu Bangkul amchai. YTF ni Central GS Dhananjay Tripura bini kok silchamungno rosawi naharnani sanmungo Sangrong salo Bangkul amchaio kaisa kokthum panda khlaiwi saklaimung rwkha 39 Monu constituency amchaini Tipra Motha, Tipra Employees Federation, TWF tei buma bodolni adong adongjwksong. Koktwmao saimankha, laithanai 25 July salmario Bangkulni Thalik Twisa amchaio kaisa kokchap panda luajimani Youth Tipra Federation ni Central GS Dhananjay Tripura. Phiyaba o kokchap pandao thangmani lamao Bangkul amchaio YTF ni kisaswk adongrokni malkhung kasujakmani koktwma. Aboni bagwi a salni kokchap panda wngkha oroi poroi. A salni patimungno twiwi paithago Facebook Live khlaiwi Tipra Employees Federation ni Central GS Ratan Tripura no kok silchamung tisamani YTF ni Central GS Dhananjay Tripura. YTF ni Central GS Dhananjay Tripura bini Facebook Live o Tipra Employees Federation ni Central GS Ratan Tripura no kaitham kok silchamung tisaka. Kaisa khe YTF ni adongrokno lama kasujakmani kok silchamung. Tei kaisa khe nari kelenkari tei paithakni kok silchamung khe salo khe Tipra Motha, phiyaba horo khe CPIM khlaio hwnwi. Tini chwng kaisa YTF ni ongwi eba Tipra Mothani ongwi kaisa Thailik Twisao program khlailaiha. O program khlaini thangtanio tini chwng kasojakna nangkha. Sabo bai kasojak, sabo bai bada rwjak. Joto chini Tiprasarokno kebo ya chini Tiprasa. Chwng bai chwng se jodi walai tongkha hwnkhe, chwng buphuru chini ha mannai, buphuru chini Greater Tipraland mannai, buphuru chini ostitw rokha wngnai, buphuru chwng yoksama mannai, aboni jobab sabo rinai, abono se ang swngna muchugo. Tangwi hwnmole chwng fight khlaio, ang sakni bagwi, ang sakni bagwi ya, ang sak tongnani bagwi ya, ha twi dophani bagwi se, o Tipra hasteo tongnai lukurokni bagwi se chwng fight khlaio. Tini tamo bagwi tinini chini youth ni program YTF ni luku kuthum pandano kasuna nangkha? Tama karon tong? Tama bagwi kaso? Abono se ang sina muchugo khajani takhuk tei bukhuksong. Tangwi hwnmole chwng kebono kunu kisu saya, keboni against o chwng kok silchaya. Chwng Greater Tipraland ni kok sao. Chini ostitwno chwng rokha khlaina bagwi chwng sao. 12.5 lokho Tiprasani bagwi chwng kok sao. Chwng chini personal ni bagwi ya. O jaga ole tam bagwi kasuna nangkha? Nwng tini thansani kok sao, nwng se tini gari kasao. Nini Monu Bangkul, nini nwphani praijak ya, nini bapni sompoti ya, nini bapni area ya Monu Bangkul, Monu Bangkul Tiprasani area se, Tiprasa se tongo Monu Bangkul area o. Nini je nari kelenkari, nwng hai borokno sinina nangnai, nari kelenkari borok leader rokno, nari kelenkari borok rokno chwng kaham khe sinio. Nwng tini je gari kasomani, chwng sai mano sabo kaham sabo hamya. Tama bagwi nwng tini gari kasoba chwngno? Tama reason tong gari kasonani chwngno? Nini jagano chwng sekya, nini ostitwno chwng sekya. Chini awareness program, chini youth ni bisingtwi chwng thansani kok piro. Thansano chajakya wngwi tongkha hwnkhe nogo achugwi tongdi. Phiya kok ta sadi. Nwng sakang twibo chubanai, uklok twibo chwngno lathi rwnai. Nwng Jiten Chaudhary ni dalal. Ang sai mano, nwng Jiten Chaudhary bai boro meeting khalai, Jiten Chaudhary bai boro manlai. Ang clearly sai mano. O, nakar sano ani phone call kaisa chini ha bubagra phone khai ang bini phone receive ma khaikha, a bagwi. Ang sana muchugo tini je gari kasunai rokno jobab rwnai. Jobab rwnai. Tini je gari kasunaino sikha rwnai. Greater Tipraland mankha hwnkha hwnkhe o jagao ang saktwi tongnai ya, bubagra saktwi tongnai ya, chini leader simi tongnai ya, joto Tiprasa tongnai. Abono kaisa muitu narwkdi, abono kaisa wansokdi. Chwng jotoni bagwi fight khaio. Personal ni bagwi chwng fight khaiya. 70 bosor romwi phwrwjao chwng. Saboni jarwi phwrwjakba chini Tiprasa petua neta rokni bagwi. Tini nwng Jiten Chaudhary ni dalali khlaiwi tama manba bubagrani, buini bwskang khe bubagrani kok kaham kaham sao, bisio khe nwng Jiten Chaudhary bai. Tini photo bo sobai kha belai nini. Jiten Chaudhary bai meeting khlaimani. Jiten Chaudhary, Prabhat Chaudhary bai malaimani. Pic sobai kha belai nini. Nwng jodi kubui kubui neta wngkha hwnkha khe, nini o pic bahai khe sobai. O pic boroni sobai nwng horo khe bui bai achuknai, salo khe nwng chwng bai achuknai. Bat bat. Nwng je jagao tamo khlai, abo ani thani report tongo. Norok hai nari kelenkari borok rokno chwng kaham khe sai mano, kaham khe sinio chwng. Abono chwng jobab rinai. Abo village council election no chwng proman rinai. Nari kelenkari nwng hai bar bar borokno chwng sinio. Munu Bongkol nwphani area ya, nini bapni area ya. Himmot tonglai, face to face ang bai malai di, ang bai kok sadi. Fight khlai di ang bai, ang fight khlaini ready tongo. Norok hai nari kelenkari corruption leader rokno, corruption leader je corruption borok rokno ang gam khlai sinio. Hai se fight khlainai khe uklok twi fight ta khlai di, face to face khlai di. Ani mung Dhananjay Tripura, nanglainai ready tongo thwi rwna bagwi. Nwng ready tongo dei? Nwng hai borokno ang gam khlai sinio. And o jagao je tini je gari kasomani saboni support tong, abo bo ang clear sai mano. Clear sai mano ang. Aboni jobab bo ang naio. Aboni jobab bo ang sano. Aboni jobab bo ang naio. Hai se nanglainai khe face to face nanglai di. Bwskang bai bwskang saboni dam tong, saboni himmot tong nailainai. Kintu ang tini jora twibo, tini jora twibo ang dophani bagwi se fight khaio. Ani sakni bagwi ang tini kunu dino kunu kisu sanmung bo kwrwi, naimung bo kwrwi. Norok hai borokno ang kaham khe sinio. Hai se tini norokni bagwi norok hai borok rokno nugwi ani bwkha je aswk khe phatina naikha, norokni jarwi se chini Tiprasa kamana naio. Norokni jarwi se chini Tipra o hasteni komor thangna naio. Norok hai petua neta rokni bagwi. CPIM o chase mai CPIM o je 25 bosor Tiprasarokni je bermanno je twi phaimani norok CPIM se twi phaio. Nwng tabuk CPIM yakar hwnwi Tipra Motha o phaio. Nwng miya sabo bai asukba? Jiten Chaudhary bai se asuk na bwle? Prabhat Chaudhary bai se asuk na bwle? Jiten Chaudhary bai meeting khainai. Nwng salo khe Tipra Motha, horo khe CPIM. Nwng hai borokno ang siniya. Hai de wansuk. Chini thani proman tongo. Nwng hai borokno ang kaham khe sinio hai se. Batpari chwng bai yakar di, nanglainai khe face to face nanglai di. Khandan de nanglainai, family nanglainai, ang ready tongo, ready. Ready. Khandan phano nanglai mano, family phano nanglai mano. Ang Dhananjay Tripura, ang ready tongo. Khandan, family, political wise, ang nanglainai hai se. Nangkha khe thwi rwnai Tiprasani bagwi. Tobo fight khainai. Norok hai batpar rokno kwplai ongni rwglak. 2023 o chwng Tipra Mothano kwplai wngnai. Abo Bubagrani netritwi nangkha khe pran rwnai. Phiya Greater Tipraland tubunai no tubunai. Abo ani challenge. YTF ni Central GS Dhananjay Tripura ni khuktwi Tipra Employees Federation ni Central GS Radan Tripura ni sakao kok silchamung tisamani patimungno twiwino salni saltam romwi tungphlajak Monu Bangkul amchai. Paithago YTF ni Central GS Dhananjay Tripura bini kok silchamungno rosawi naharnani sanmungo sangrong salo Bangkul amchaio kaisa kokthum panda khwlaiwi saklaimung rwkha 39 Monu constituency amchaini Tipra Motha, Tipra Employees Federation, TWF tei buma bodolni adong adongjwksong. First of all, thank you to our media person. I like to thanks to everyone and here present. We are here, TWF block president and from Tipra Motha, vice president to Ugya Mok and our Bahadur, brother Bahadur, and I am myself from secretary from party 39 Assembly Party secretary. So I have seen there last 25, on 25, 2, 3 days back, I have seen that our respected Sir Dhananjay, Central GS, he have came in the Facebook, live Facebook, then he have said that the Bongkul place specially, and that place some vehicle was blocked when the program was going on. And I thought that I myself from in Bongkul, and I'm present in Bongkul, my house also there, and I didn't see anything that place, someone is blocking and other party and all, but I didn't see anyone that someone is blocking here. And that day I may not able to, I didn't go there in their programs, but I was still present that time here, and I didn't see, and as per we heard that some vehicle was blocked and the people was blocked by the some miscreant people. And I thought that without proof, without anything, allegation, the giving by the allegation by him, I think so, then he is not have done the perfect things. So I want to request to our brother GS Dhananjay Tripura, I respect him also. And I respect and I request him to take back this word. This is totally wrong. No one have blocked the vehicles and no one have blocked the peoples. And more one thing is that that time, see now the raining season time, many peoples our from Tipra Motha, everyone is worker. Some are working and some are doing the paddy. Because of shortage of rains, they everyone have went to the work. Because of that, they cannot go their meetings. Only that's all. And more one thing is that the allegation to our Sir Radhan, which he was getting by him. And I think so, it is not the perfect. I respect him also to Sir Radhan. It is not good to do like that to the people without anything. So I request to him to bring the proof and allegation of the proof. Tini sani muchungmani ba chwng phaimani karon no hai ektai karon. Bo ha chini Central YTF Secretary borom gwnang Dhananjay Tripura. Bo kaisa Facebook live je phai saphaiya je tinta allegation no twi phaiwi. Se allegation o ha chini TEF ni Central GS borom gwnang chini Sir Rajan Tripura bini mungwi kaisa allegation twi phiya. Halai aro khe halai chini Bongkul de kaisa chini YTF ni Thalik Disa hall de kaisa 25 tarikh kaisa program ongkho. Si somya Bongkul de gari kasajak hinwi bo keha chini allegation phai sokpaiyo. Hala 3 number point o ha mung le kunu particular mention phaijakya, tarpor bo sira nali kerengkari hinwi bo keha borok tisajak tongo. Laisi bono twi chwng khina sani muchungo tini ma phaiya meeting ni swkang bo harai se je Central AGS je koroksa samani bo tama sira tama ni twi sa samaya bo tama sira chuak nwng di sa hajaha naki nwng jai saja samaya bo sidra kamchwlwi buchumjakya ko buchumjakya. Dan hinlai sidra bo borok samani bo se tubu barai je man tamano twi sa bo kintu se allegation tele daha kintu particular borokni mungwi tisajakya. Bini ekdin pore halai chwng tongo TV dere bo chwng nukha je sara dini mungwi particularly sira bini photo soho rwjakmani. Halai ang tini sani muchungo sara dini background twi kusa. Bo ha chini chwng siyo bini background bala khlai chini 39 assembly dere je tongnai ba chini Sabroom sub division bo bini mung salai joto borok kafi Tiprasa hamjaknai rok. Tamni hinlai bo ekjon nationalist minded borok se, bo society bo mela borok mano borokni thani. Even last 2-3 years dere bo je regional party khlainai rokni bo ekjon leadership ni trainer borok se bo chini sara ben. Halai si bini bai bono je arai khlaiwi boini mungwi allegation twi phaimani abole totally fake hinwi ang kha khlaiya. Aboni bagwi aro kaisa halai chini je Bongkul area dere gari kasajak hwnmani si bono twiwi chwng totally condemn khlaiya. Tamo khlai bono sir call khaiya, call khaiya without evidence. Bo ekjon central leader ongwi sadharon call khaimani bagwi barai khlai je Facebook live je phaisa phaimani abo totally tama hwnai chaya hwnai ang chini somosto mothani ong hwnwi ang nongthani sakhlaiya. Halai borokni sakao proshno khlai mano je Radan jodi CPM horo jodi, CPM bai jodi jorito kwrwi halai si photo boroni phai hwnwi onek borok proshno bo khlai mano je chwngno nai tongnai rok. Siro bo ha 2 theke 3 bosor agini tama hwnai photo se bo. Tamani hwnla bubagra bo sai tongo. Chini Tiprasa society dera kono party arai party khalai CPM khalai Congress no, Congress khalai chwng nailai miya arai jase chini society dera bujim kwrwi. Si sara dani photo bo ek somoyo ekta nongni okhamani jora dera sipuk CPIM ni chini ex MP teibo MLA rok tongnai bok philgulai mani somoi jora sipuk kaisa bo bai malai mani bok just korok salya bo se korok bo salai mani bo kunu maha meaning kwrwi sira just bok jehetu agini sini porichito ba bok gam hamya salai mani somoi keha borok chala mani se bo arai se main gotona ha barai se somoi sero la bo sa bo siya. Chini borom gwnang central ni Dhananjay Tripura GS bo kaisa YTF ni meeting khlaimani bo je korok samani chwng buma bodorok tini aswk tongma diya. A jaga chwng media ni bwskang phai chwng korok saphaio. Tani bai hinalai bo ekta sao, YTF jokhon meeting khlai phuo Bongkulo je gari kasuo hwnwi bo samani. Aro si gari kasunai rokno bo jodi si tongo hinlai bo proof khlai rwthwng ba bumung sani ongthwng. Bo mithe rina kubui tini ang borom gwnang Dhananjay Tripura bo takhuk ni i korokno samani ang nono sani muchungo je i korok je gari kasumani nwng bono clear kha sani ongthwng. Ang nono koimung ang sao tinio jodi khai tongo hinlai nini jotoni bo nwng proof nwng khaidi halai, nini je korok samani tinta korok nari kelenkari nwng bono samani bo nwng bumung khujiya phano nwng soro hwn hwnjiya nwng ekjon media ya, center ni nwng GS wngwi korok samani bo nini korok bai bo masang ya nwng bono actually nwng tisailani ongthwng nwng borokni bwskango si korokno nwng ang I korokno samani nwng madi masa na masa ya nwng uansuknai wngthung. Ang nono koyo, tani hwnlai nwng je ekjon kormosari tini Rajan Tripura no nwng bono man hani khlaimani, ekjon respect riya khlai korok samani, abono bo nwng bono ekjon photo bai soho nwng bono tisai rwmani, nwng bono buji nani wngthung. Bini bagwi chwng buma bodorok tini i korokno chwng sani naha. Tini o nwng poriskar khlaiwi, bubagrano bo ang koyo, i korokno twiwi bo uansuknai wngthung, bichar khlainai wngthung, ang okrarokno bo koyo, joto tini chini rural MDC bo chini youth rokno sani wngthung, bono bo ang koyo, i media ni bisingtwi bo tini o ang i korok samani bo ekjon takhuk Dhananjay Tripura, nwng jodi Tipra Mothano nwng hamjagwi, dophano hamjagwi, dophano phiyoknani bagwi, Tipra hano nwng hamjagwi, tini tohalai i korok nwng sayamung. Tini o nwng, tini kubui kubui ang dophano hamjagwi, ang dophano mwthangnani bagwi, ang ekjon leader wngwi, ang ekjon central ni borok wngwi, i korok samani ani bagwi tini gandini hamya nwng uansuknani nango i jaga o tini ang nwng takhuk ang nono koyo. A salni kokthum pandao manjakha 39 Manu constituency ni Tipra Mothani tangphang, Block Committee ni Vice President Ikumok, Block Committee ni TWF Secretary tei President no khobwi buma bodolni chakrajwk song. Phiyaba hasteni bubagra Maharaja Pradyut Kishore Debbarmani dagimungo sudu Tiprasarok thansa wngwi manliya hinkhe sabo se chapsinai piring pore o Tiprasarokno? Swngmung kasajak tabuk chini joto Tiprasa lukurokni khao. Bureau Report, Chini Khorang.